Mama, mama kwasengasemnyango, ootata, ootata kwasengasemnyango. Ndibulise abantu abatsha abanegama elitsha elomzuzwana okuthiwa ngabazali. Ndizokutshayelela nje izitya zoomama. Hallelujah. Ndiqonda uba mandizotshayela kule ndawo ngoba niyandazi ndisuke ePitori. Ngoku ndonqena usuke ePitori ndithe ndiza kuni. Ndiphume ndingakhange ndithethe nani. Amen. Kusasa ukuphuma kwelanga Hayi Nkosi. kuze nizawukhululwa. Akukhathaliseki noba nizawukhululwa kanjani. Akukhathaliseki noba nizawukhululwa nindawoni. Kodwa ze nibe nethemba lokokuba kusasa ukuphuma kwelanga nizawukhululwa. Phaa phantsi kwamazwi andizungena kakhulu. Phaa phantsi kwamazwi athe endlini kabawo zininzi iindawo zokuhlala. Akuchazanga uba zeziphi izindlu, kodwa kuthiwa zininzi izindlu zokuhlala. Zeze ningathi xa kwehle le nto ninizikhathela izindlu ezingesingazaziyo. Ze nihlale endlini kaYehova, ze niqine, ze ningathi nawushiywa ngudade wenu nilahle ithawula. Uye athi udade nokholo xa kavuma umbongo eBhetisayida athi mhla ndiphela amandla, uzundithwale Thixo, uzuvumela umbongo nanamhlanje. Athi umama uQhamlo, baba ndiyavuma. Suvumela ngalo mzuzu. Uthi umkile udadewethu. Kodwa Thixo ndingowakho. Ebekhona mani uThixo nangalo mzuzu. Akanishiyanga uThixo. Nanamhlanje udade wenu athi indawo ebehlala kuyo akasayi kuhlala kuyo. Athi sitye betyela kuso, athi asisayi kutyela kuso. Athi sinesakhiwo, athi asisekhaya ephezulu ezulwini, athi asakhiwanga ngasakhi. Ndenze ndibale kunotishala esikolweni. Unikeza abantwana i-homework. Uthi mfundisi hambani ozoba itreyini. Bahamba abantwana babuya namaphepha. Bayizobile itreyini. Wabuya umntana oyi-1. Uzoba isiporo. Uthi utishara, ndithe zobala itreyini, andiyiboni itreyini, ndibona isiporo. Uthi umntana ngxaki yazi into, itreyini igqithile. Sezemyeka udadewenu ngoba naye athi udlule, zenime nina silixele iindebe ezilungileyo. Zeningasuki kuThixo. Zenifane nomthi omngcunube. Zizanibetha mani izinto. Zeniwe macala. Uvumile umbongo. Wathi sendisiza. Wathi okokuba nguwe Nkosi, itsho ndise. Ndihamba phezu komfula wamanzi. Ndiqonde lo mgama nithanda ukuwuhamba. Niyotshona eRoodepoort, niyotshona eRandfontein, niyotshona eBekkersdal. Ngathi nam ke ndiwuhambe. Hayi, ndiwuhambile. Ndiwuhambile. Ndasacinga nofota. Sibonile. Yile nto siqonde ukuthi masibe kule ndawo. Niyandazi ndikhala ngexesha, kodwa ndancama. Ndaqonda nantoni na? Ze nomelele, ze nimthande uThixo, nivuthulule futhi. Ukumphangi uzunganiphazamisi, ningasuki futhi kuThixo. Ze nihambe ngala mandla na nina. Ze ningawongezi. Ze ningathi nolukholo. Uyabona ngoku lo Thixo ndimkhonzayo, kutheni ndawungena eBethesayida kwabhubha udadewethu, ndawuthi ndiswaye. Hayi, ukholo luyavivinywa. Ze ningasuki kuThixo.